Ленаны таҥнары устан сыый, таптаабыт дойдуттан туруу ас, эн искэр бараннар бырастыы. Сүүрүккэ сүктэрэн лэглээрэ, сүүһүнэн көстөрү чиэрэстии, биир да чаас тохтоомо элээрэ, мин билэр биэрэкпэр устан тиий. Дойдугар устан тиий уонна эт, эн иччиҥ фроҥҥа барбытын, лэппиэскэ, арыы да, балык, эт, эн искин киэптээбэт буолбутун. Аны күн тахсыыта хотуурдаах, эн иччин хочоҕо киирбэтин, атырдьах кыраабыл тутуурдаах, ол ахсын эйигин сүппэтин. Бырастыы туостуйас, бырастыы, мин бигэ илдьиппин умнумаар, дойдугар эн бастаан устан тиий, элбэх диэн кэһиитэ уурдаран. Рассказ о приключениях смелого, находчивого, никогда не унывающего солдата Егора Чарина, бывшего таежника и охотника. На фронте Егор становится прославленным снайпером, грозой фашистов. Он часто попадает в сложные обстоятельства и всякий раз находит выход из положения. Танин является участником Великой Отечественной войны и в данном рассказе показывает Чарина как прототипа якутского снайпера на фронте.